cielo, deje paz el alma, cantan los ángeles y el alma mía, Ave María, Ave María. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Unos días después de haber celebrado la Iglesia la fiesta de la Natividad de la Virgen María, el 8 de septiembre, celebra también el santo o dulce nombre de María, nombre que le fue dado a la Santísima Virgen por sus padres, Santa Ana y San Joaquín. Tradicionalmente, esta fiesta se la llamaba dulce nombre de María, pero con la reforma litúrgica del Vaticano II, Pablo VI decidió llamarla Santísimo Nombre de María. Miriam en hebreo, Mariam en arameo, se atribuyen muchas etimologías al significado de este nombre: dueña del mar, iluminación, caída o estrella del mar. Un significado probable es hermosa, que corresponde y en qué medida a la belleza interna y externa de Nuestra Señora. En una de sus apariciones, en Lourdes, Santa Bernadette describe a la Inmaculada Madre de Dios diciendo que era una joven muy hermosa, hermosa sobre todo, cual no había visto jamás. Ella es hermosa como creo se es hermoso en el cielo. Santa Catalina Laure la escribe de manera semejante. Era muy hermosa, era tan hermosa que me sería imposible expresar su deslumbrante belleza. La liturgia, sirviéndose del cantar de los cantares, exclama: Tota pulcra es, oh María, eres toda hermosa, oh María. Miriam está relacionado con la lengua egipcia, la hermana de Moisés y Aarón, nacida en Egipto, como ellos, se llama María y significa amada de Dios. Oh, cuán apropiada es esta etimología para la Virgen María, que es por excelencia la amada del Padre, la amada de su Hijo y la amada de su Esposo, el Espíritu Santo. En las lecciones del antiguo breviario romano que la Iglesia utilizaba antes de la reforma litúrgica, la Iglesia cita no sólo a San Bernardo, que canta las alabanzas de la estrella del mar, sino también a San Pedro Crisólogo, que celebra en María el santo nombre de la dama, la princesa, la reina. Ella es realmente Nuestra Señora. Roma aprobó esta fiesta del santo nombre de María en 1513, celebrada por una diócesis en España, pero fue el beato Papa Inocencio XI quien extendió la fiesta a toda la cristiandad después de la victoria del rey polaco Jan Sobieski sobre los turcos el 12 de septiembre de 1683 bajo los muros de Viena. Dedicada al nombre dulcísimo de María, esta victoria no solo destaca el triunfo de la belleza de la Madre de Dios y la religión sobre la frialdad de la infidelidad y el paganismo, sino también la victoria de los ejércitos cristianos cuando confían en la Reina de los Cielos, que preside las batallas de la Iglesia, fuerte como un ejército armado en la batalla. Esta fiesta también la podemos relacionar con esa tradición que todavía queda en la Iglesia después de los 40 días del nacimiento del Hijo Unigénito. Se le imponía el nombre, como pasó con el Señor,
Lo mismo podíamos decir con la Virgen. Un tiempo determinado llegaba el momento en que a la hija, a la niña que se nacía de una familia, se le debía imponer el nombre. Y este nombre que le impusieron Santa Ana y San Joaquín fue de María. El nombre de la Virgen era María, nos dice el Evangelio de San Lucas. Recurramos al santísimo nombre de María, como nos pide y nos dice San Bernardo. Mirad a la estrella, invocad a María. La saludamos en este día a la Madre de Dios, invocando su nombre, pidiéndole su socorro y que nos ponga bajo su amparo. La saludamos con el solemne canto de la Salve. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix, o digni fichamur, promis unibus Christi. Oremos. Dios nuestro, cuyo Hijo al expirar en la cruz, quiso que su Madre, la bienaventurada Virgen María, fuese nuestra Madre, concédenos que al acudir a su protección, seamos fortalecidos por la invocación de su nombre. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Ave María Purísima, sin pecado concebida. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Se vuelve nuestro rostro a ti, María. Por ti claman los hijos de los hombres. Tu nombre llena el mundo de alegría. Pueblos tienen sed de tu presencia. Queremos ver tu rostro y quedar limpios, saciarnos con el brillo de tus ojos. La luz iluminó nuestro camino. A Cristo nuestro hermano diste al mundo. El Rey se enamoró de tu hermosura, te puso una corona de justicia. Tú tomas nuestra mano y nos levantas al trono de la gracia de tu Hijo. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos, al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo,
la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén.